Hi everyone, welcome back again the lesson of the script. We are going to study about the ask and answer questions for ask and answer questions for ถามและตอบคำถาม C ถามและตอบคำถาม C Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail of this lesson and then practice by yourself as much as you can. Let us go. Question: Which do you prefer, ironing or cleaning? Which do you prefer, ironing or cleaning? เจ้ามักเฮ็ดหยังการรีดเครื่องหรือการทำความสะอาดเจ้ามักเฮ็ดหยังการรีดเครื่องหรือการทำความสะอาด Let us see the answer. I prefer cleaning. I prefer cleaning. ข้อยมักทำความสะอาดข้อยมักทำความสะอาด Next question. Do you go to the shops every day? Do you go to the shops every day? เจ้าไปห้านทุกๆมื้อบ่เจ้าไปห้านทุกๆมื้อบ่ Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าค่อยไปเจ้าค่อยไป And another answer. I sometimes go to the shop. I sometimes go to the shop. ค่อยไปห้านเป็นบางครั้งบางคราวค่อยไปห้านเป็นบางครั้งบางคราว Next question. Do you know anybody who walks the dog? Do you know anybody who walks the dog? เจ้าฮู้จักผู้ใดผู้หนึ่งที่พาม้าย่างลีนบ่เจ้าฮู้จักผู้ใดผู้หนึ่งที่พาม้าย่างลีนบ่ Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยฮู้เจ้าคอยฮู้ Another answer. My nephew. My nephew. หลานชายของข้อยหลานชายของข้อย Next question. How often do you do ironing? How often do you do ironing? เจ้ารีดเครื่องเรื่อยๆส่ำใดเจ้ารีดเครื่องเรื่อยๆส่ำใด Let us see the answer. I always do ironing every day. I always do ironing every day. ข้อยรีดเครื่องทุกๆมื้อข้อยรีดเครื่องทุกๆมื้อ Next question. Do you like doing sports? Do you like doing sports? เจ้ามักเล่นกีฬาบ่เจ้ามักเล่นกีฬาบ่ Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยเล่นเจ้าคอยเล่น Another answer. I usually play เปตอง I usually play เปตองปกติคอยเล่นกีฬาเปตองปกติคอยเล่นกีฬาเปตอง Next question. How often do you play sports? How often do you play sports? เจ้าเล่นกีฬาเรื่อยๆส่ำใดเจ้าเล่นกีฬาเรื่อยๆส่ำใด Let us see the answer. 3 times a week. 3 times a week. 3 ครั้งต่ออาทิตย์3 ครั้งต่ออาทิตย์ Next question. Does your husband ever go to the gym? Does your husband ever go to the gym? พวกของเจ้าเคยไปศูนย์ออกกำลังกายบ่พวกของเจ้าเคยไปศูนย์ออกกำลังกายบ่ Next, see the answer. Yes, he does. Yes, he does. เจ้าเล่าไปเจ้าเล่าไป Another answer. He goes to the gym every day. He goes to the gym every day. เล่าไปศูนย์ออกกำลังกายทุกๆมื้อเล่าไปศูนย์ออกกำลังกายทุกๆมื้อ Next question. Do you like walking in the countryside? Do you like walking in the countryside? เจ้ามักย่างลีนในชนบทบ่เจ้ามักย่างลีนในชนบทบ่ Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยย่างเจ้าคอยย่าง Another answer. I always walk in the countryside. I always walk in the countryside. คอยมักย่างลีนในชนบทเรื่อยๆคอยมักย่างลีนในชนบทเรื่อยๆ
Next question. Do you often go on the internet? Do you often go on the internet? เจ้าเข้าอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆบ่เจ้าเข้าอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆบ่ See the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าค่อยเข้าเจ้าค่อยเข้า Another answer. I go on the internet every day. I go on the internet every day. ค่อยเข้าอินเทอร์เน็ตทุกๆมื้อค่อยเข้าอินเทอร์เน็ตทุกๆมื้อ Next question. What do you do before going to bed? What do you do before going to bed? เจ้าเฮ็ดหยังแดก่อนเข้านอนเจ้าเฮ็ดหยังแดก่อนเข้านอน Let us see the answer. I make a lesson plan. I make a lesson plan. ค่อยสร้างแผนการสอนค่อยสร้างแผนการสอน Next question. Do you ever read in your bed? Do you ever read in your bed? เจ้าเคยอ่านหนังสืออยู่เตียงนอนของเจ้าบ่เจ้าเคยอ่านหนังสืออยู่เตียงนอนของเจ้าบ่ Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยอ่านเจ้าคอยอ่าน Another answer. I read every night. I read every night. คอยอ่านทุกๆคืนคอยอ่านทุกๆคืน Next question. Who reads the most in your family? Who reads the most in your family? ใครอ่านหลายที่สุดในครอบครัวของเจ้าใครอ่านหลายที่สุดในครอบครัวของเจ้า Let us see the answer. My father. My father. พ่อของค่อยพ่อของค่อย Next question. Do you always go to bed before midnight? Do you always go to bed before midnight? เจ้ามักเข้านอนก่อนเที่ยงคืนบ่เจ้ามักเข้านอนก่อนเที่ยงคืนบ่ Let's see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าค่อยเคยเจ้าค่อยเคย Another answers. I always go to bed late at night. I always go to bed late at night. ค่อยมักเข้านอนดึกตอนกลางคืนค่อยมักเข้านอนดึกตอนกลางคืน Next question. What colors are your pajamas? What colors are your pajamas? ชุดนอนของเจ้าแม่นสีหยังชุดนุ่งนอนของเจ้าแม่นสีหยัง Let's us see the answer. They are red. They are red. พวกมันแม่นสีแดงพวกมันแม่นสีแดง Next question. What time do your children go to sleep? What time do your children go to sleep? ลูกของเจ้าเข้านอนตอนจักโมงลูกของเจ้าเข้านอนตอนจักโมง Let's see the answer. About 11 p.m. About 11 p.m. ประมาณ 11 โมงตอนค่ำประมาณ 11 โมงตอนค่ำ So now this lesson, this video break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much all of you have subscribed and followed all of my video on YouTube, Facebook, Messenger, especially on your WhatsApp that I have sent the link from YouTube to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.